Ay, tigsala sa hugaw. Hmm. Ano na? Hindi na, King. Wala na anahon. Aray, puta na, grabe ka Di na. mo lagi dahil. Meron na dyan? Sabay, kay Dudong din yan. Yun lang. Eh, palangis-langis natin para sabihin. Yes. Nagangit. Digamit. Pungkag na. Okay. Wala na, grabe na kadumi. Oh. Para sabihin na mekaniko ka. Okay? Kaya puta. Ayos eh ko. Mekaniko na. Okay? Okay, puta na. Aroy, Nagutok. nagutok ko. Be, hugasan tanik ko. Pakakrodo, King. Ito sa ano. Eh, bunutin mo yan ng hose na yan. Ito. Oh. Shower din dito muna. Lagyan mo natin ng... Sige daw. Okay, sige, King. I